Hello Damshan, the best agent of JMX Agency, JMX founder Shanderly. Damshan, happy birthday! God bless Dam, happy birthday, more birthdays to come. Damshan, thank you kayo sa tanan sa imong pagkamaayo. As a agent, sa imong mga member, Damshan, wala dyan yung magipagbayan. The best kay ka nga pagka-agent, Damshan, Shanderly, sa pag-guide sa among sa tanan-tanan Dam. Dili lang as a member ni mag-iisip minimo as ang igsuon. Thank you kayo sa tanandam sa pagsabot sa amuam bisan pa man mga badlungon mi usahay na Japon ka nga nagsabot. Damshan wala mi laing maingon kundi thank you kayo Dam, God bless. Bisan pa man nga may mga member nga nag let go na pero na Japon mi nga nagstay sa imo Damshan. Dili ka na mo pabayan Dam, love ka na mo. Mawala lang si Popo, dili lang mi. God bless them Shanderly, happy birthday, more birthdays to come, and God bless, and more big wins, syempre. Happy birthday Dam, God bless, happy birthday, love JMX, we love you Dam. First of all, I want to greet you ate, happy birthday. Ang message ko sa'yo is sana mag-ingat ka dyan sa work mo. Huwag kang magpapalipas ng gutom. Thank you pala te because every time na kailangan kita or may problema ako, tinutulungan mo ako. Tapos thank you for being a good agent sa lahat ng GMX. Di porket na na kapatid kita, sinasabi ko na the best agent ka. Kasi nakikita ko naman sa mga member natin na thankful sila dahil ikaw ang naging agent nila. Thank you so much, te. Happy birthday. I love you, te. Happiest birthday, Tishan. Hi po, Founder Shan. Happy birthday from JMX Abby. God bless you more. Happy birthday, Madam Zia. We wish you good health, happiness, and may all your birthdays come true. Happy birthday. Annyeong sa among gwapa nga founder, Madam Sian, happy birthday. Wish you more candles to blow, more years to come. O ginaot na mo lagupod ato ang agency, mas madaghan pa ta. Pero unta mules ang mga labad. Salamat kaayo sa mga ayuda nga imuhang ginasabwag ra mo more and more big win. Padayon sa imuhang pagkabuutan / naapoy pagkawagita. Hindi na siguro nakutas basta happy birthday Dam Sian. Enjoy lang your day. Happy birthday. Hi Dam Sian, happy birthday Dam Sian. Enjoy your day. God bless you always. Take care sa imong trabaho diha Dam Sian. Thank you sa pagkamaayo nga founder sa atong agency Dam Sian. Katalang Dam Sian, I love you. Happy birthday. Hi Ate Zian, happy birthday. Wish na ko te unta daghang pangtuig ang maabot sa imong kinabuhi. Pagkatagan ka maayong panglawas sa matag adlaw. Keep safe always sa trabaho nimo te. Ug i-guide ka always sa kapagad. Din lang ikaw pati imong pamilya. Og naa lang mitan ng GMX mo support sa imo ate. Dagan kayong salamat sa mga maayo sa ako ate. Dili lang sa ako kundi sa tanang members sa GMX. We love you always Ate Zian. Again, happy birthday. We love you. Happy birthday to you. Hi Dam Sian, happy birthday Dam. God bless you. Always take good care sa imong trabaho sa adlaw-adlaw. Dam Sian, thank you so much in behalf of the agency family. Ako gapasalamaton kanimo sa imuhang pagkamaayo kanamo. Salamat kaayo
nga ikaw ang amo ang founder, ikaw ang amo ang agent. Wala ko'y may istorya dam. Daghan kaayong salamat. Mahal ka na mo tanan. Amping kanunay. God bless. Love, love, love. Happy birthday, Founder Sian. Sana'y marami pang birthday ang darating sa buhay mo. Lagi lang ikaw mabait at saka siyempre, laging maganda. Happy birthday. Happy birthday to you and to your family. Always remember to love your parents because they are the one who pregnancy for you. Always promote the fix and more. Take good care of yourself and this study hard. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. We wish you a happy birthday. We wish you a happy birthday. Happy birthday, Ate Sian. Blessed day! Hi, Ate Sian. Happy birthday. Thank you for being good na founder sa GMX family. I hope na mag-long live pa ang GMX family. And ako may ngunal sa inyo kay may natagod kayo and very approachable kayo sa tanang gitaw. Salamat kayo, te, sa permini mo nga sobrang gift sa ano. Hi, Ma'am Zayan. Happy birthday. Unta, atagan pa kag birthday mo maabot sa imong kinabuhi. Ug daghan pa yung mga katuigan. Ug salamat po sa pagkanag-uban namo sa GMX. Stay pretty lang. And God bless. Happy birthday, Madam Sian! More big win! Happy birthday, Madam Sian! Happy birthday, Madam Sian! For big win! Happy birthday, Madam Sian! Good health! Happy birthday, Madam Sian. My wish on your birthday is to have more birthdays and blessings to come, good health always, and more big wins. And I'm so grateful to be a part of GMX family. Thank you for guiding us, and thank you always, Dan. God bless always. Happy birthday, Dan. Ma'am Sian, short message na ako kay medyo busy. Happy birthday na lang. Salamat sa pag-accept sa agency sa GMX nga nahimo kong membro. At least na experience na ko ang excitement o ang kalagot o kaligot-got kasi kapilde. And then more birthday to come na lang. And happy birthday. Thank you sa tanan, Madam o Ma'am Sian. Thank you. Hello, Madam Zayan. Happy birthday, Madam. Unta, amping lang sa imong work permit o tagaan ka ni Lord pag daghan pang tuig nga maabot sa imong birthday. And God bless always. Happy birthday again, Madam. Mwah! Hello, Madam Sian. Happy birthday to you. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Without Madam Sian, padayon sa imong pagkabuutan o grateful kaayo ko nga naging part ko sa GMX agency. O grateful pod ko nga ikaw ang amo ang naging founder nga very kabuutan nga founder. And syempre, wish na ko nga more birthday to come and more big win to come sa pupo. And thank you very much for sharing and caring and loving. Thank you very much, Madam Sian. I love you very much. Happy birthday. Happy birthday, Ate Sian. Wishing you a good health and God bless you. Kung tatagaan pa kagtaas ng kinabuhi sa Ginoo o daghan pang birthday nga maabot sa imo. Thank you sa pagkabuutan at pagkamaayon nimo sa mga. God bless you. Thank you.
Happy birthday, Damsian. Salamat sa iyong pagkamaayong founder sa ato ang JMX Fam. Sa happy birthday ulit. Hi Ate Shan, happy birthday. Thank you kay sa tanan na yung ginahatag sa mo. Daghan kay may pero ginaapod-apod jud nimo. Salamat. God bless. Happy birthday po siya. More blessings to come and thank you sa all. Thank you nga ikaw mag-founder and thank you sa inyo akong agency na kasunod. Bago ka kakaguutan, mahinatagon. Kasi namin sinmata man. Once again, happy birthday and not amping lihaan. Happy birthday! Happy birthday to Sian! Thank you sa pagkamay sa JMX and stay healthy, more birthdays to come and more big win kay Popo. Thank you! Hello Ma'am Sian, happy birthday po. Wish na ako nga unta tagaan pagkataas na kinabuhi ni Lord o more blessings to come and more candles to blow and more big win po. O maulang to again, happy birthday po and God bless you po. Hi Madam Sian, ang founder naman sa JMX. Happy birthday Madam. Ako always ka good health and more years to come and God bless you always Madam. And salamat sa pasobrang ayuda. Ako di ay si JM Explore. Salamat Madam. Happy birthday. We love you Madam. Birthday Ate Sian. More blessing to come and more big wins. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mga ka. Happy birthday, Founder C. Sa aming pinagabaka, pinakahambol, pinakabutan ng Founder sa GMX. Thank you so much na sa inyong mayong pagdala sa inyong mga ka-GMX family. I am very happy and thankful na member ko sa inyong group, member ko sa inyong GMX clan. And once again, happy birthday, more birthdays to come, more candles to blow. Wala may beer dali siguro, so no more beer to shop, wala shop. So, tip ko na lang po po. More blessings, more big wins, big win, lagi na always ka na-share sa mga blessings. More and more big wins to come to Founder C. And we all GMX family love you. Happy birthday! Happy birthday, Madam Sian, ang pinakamagandang founder namin sa JMX Agency sa Pupo. I hope masaya ka sa araw na ito, Madam. Ang hiling ko kay Papa God na sana bigyan ka pa niya ng marami pang birthday at nasa mabuti kang kalagayan palagi kasama ng iyong buong pamilya at sana bigyan ka pa ni Lord ng marami pang blessing dahil napakabuti mo. Again, happy birthday, Madam, from JMX Minin. Hello po, Madam Sian. I am Lara po. Ang gusto ko lang batiin kita ng happy birthday. Salamat sa pagiging mabait at mapagbigay na founder po sa amin. Sa iyong birthday, sana po papanalunin ka pa ni Popo ng more millions po. I wish na sa good health ka lagi and ingat po sa work. Enjoy your day, Madam Sian. Sa uulitin, happy birthday po. God bless! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday in the sun from 10. Happy birthday Dam. Wish na ko sa imo ha. More birthday to come and more blessing to come. Unta Dam nga kanang sa pag-celebrate mo sa imong birthday, malipayon ka ug mahayod ang lawas. Daghan kayong salamat Dam ha sa mga ayuda nga imong gipanghatag. Unya daghan pud kaayo salamat nga kanang magpa-trade ni sa imuha nga nakay mga pakape makatabang jud na sa amuha. Daghan kayong salamat Dam. Happy birthday. God bless you Dam. Good day, Founder. Ang founder nga super bait, super kamagihatagon, guwapa. Happy birthday, Damsian Darlie. Then, wishing you a very special birthday and wonderful year ahead. Many happy returns of the day. May all your wishes come true. May God bless you with health, wealth, and prosperity in your life. Dam, happy birthday.
Gusto ko pasalamat nga ikaw ako na founder. Salamat kayo sa imong mga nahatag nga panalangin. Ginugid magabalo sa imong Dam, sa imong tungod sa imong kapakabuotan. I-bless pagid kaniya more Dam. Salamat kayo ko nga naabot ko ani nga agency. Salamat kayo ko nga kung dili tungod ni Ate Celine, dili ko maabot ani nga agency. I'm so blessed kaayo. Labi na gyud nga maka-founder ni Upuutan. Ang ginugid mag-bless sa imong kinabuhi Dam. I hope na karon ay mga adlaw nga tawhan ginugid protection sa imuha, magahatag og kusog kabaskog sa imong lawas sa Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. palangga kay kanipopo padaugon jud ka. So di pon makaya ang imong bet. Dago kay kag bet. Pero padaugon jud kanipopo kay super ka manggihatagon. Salamat kayo. God bless you more Dam. And happy birthday again. Bye Dam. Salamat. Hi, hello, good day. Happy birthday, Madam. Happy birthday, Madam Sian. Sana bigyan ka pa ng maraming taon sa buhay mo. Ingat palagi. At God bless you. At sana ganun ka, Madam. Mamimigay ka ng maraming ayuda sa mga ka-angels mo. Sana hindi ka magbabago. Ingat ka palagi, Madam. Ingat ka sa trabaho mo. Ingat ka dyan. At mag-pray palagi. Once again, happy birthday. And thank you. God bless you. Happy birthday, Ma'am Sian. Happy birthday, Madam Sian. Happy birthday! We are the JMX Team Mayura! Sarange! Happy birthday. Sian. Salamat sa lahat. Ingat ka palagi. Miss you.